Уӕ райсом хорз, мӕ уарзон адӕм! Сусӕны мӕйы ӕртыккаг хуыцаубон ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр фӕбӕрӕг кӕны медицинон кусӕджы бон. Уымӕ гӕсгӕ мах дӕр нӕ абоны сӕумӕрайсомы равдыст нывонд кӕнӕм йӕ хъысмӕт арфӕйаг куыстимӕ, адӕмы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынимӕ чи сбаста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Медицинӕйы дӕсныйад у ӕппӕты ахсджиагдӕр ӕмӕ хъӕугӕдӕр, фӕлӕ уыимӕ та ӕппӕты зындӕр. Адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын, низыл фӕуӕлахиз уӕвын кӕнӕ та ныфс бавӕрын рынчынӕн у сӕ царды стырдӕр нысан. Уӕдӕ зын эпидемиологон уавӕры та медицинон кусджытӕ цы фӕлтӕрддзинад равдыстой, уый уӕлдай ныхӕсты аккаг у. Сӕ фыццӕгты ӕмрӕнхъ чи ӕрлӕууыд, уыдонӕй иу у нӕ равдысты уазӕг, тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны реанимацийы сӕргълӕууӕг Хъамырзаты Роман. Роман, ӕгас нӕм цу ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Стыр бузныг. Бӕрӕгбон дивӕцӕн ӕмӕ знонмӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд абон Иосы бар мын раттут ӕмӕ ӕз дӕр нӕ адӕмӕн райарфӕ кӕнон медицинон кусджытӕн фыццаджыдӕр, зӕрдиагӕй чи кусы ӕмӕ уыдон сты тынг бирӕ, зӕгъӕн и, ӕнӕхъӕн арми. Мӕ сӕ куыст кӕнынц зӕрдиагӕй. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, фыццаджыдӕр сӕхӕдӕг ӕнӕниз куыд уой, уымӕн ӕмӕ ӕнӕниз куы уой, сӕ бон уыдзӕни иннӕтӕн дӕр баххуыс кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ ма бирӕ сты ӕнӕнизӕй ӕмӕ дзӕбӕхӕй куыд фӕкусой ӕмӕ рынчынтӕ дӕр сӕ иу зӕрдӕхӕларӕй куыд ацӕуой, Хуыцау сын уыцы арфӕ ракӕнӕд. Роман, афтӕ зӕгъынц нӕ, йӕ рӕстӕджы ды лӕууыдтӕ дыууӕ фӕндаджы астӕу, ома медицинӕ ӕмӕ аивады хсӕн, фӕлӕ бацыдтӕ уӕддӕр медицинон институтмӕ. Зӕгъ-ма, цӕмӕ фӕтых медицинӕ? Кӕддӕр дӕр ма дзырдтон, фӕлӕ кӕд фарста афтӕ лӕууӕд, та йӕ дӕр зӕгъдзынӕн, уадзмӕ мӕ чи нӕ зыдта, уыдонӕй базоны. Уыдтӕн ахӕм фӕндагыл, дыууӕ фӕндагыл лӕуд уыдтӕн ӕмӕ хъуыды кодтон, кӕцырдӕм фӕуыдзӕни цымӕ мӕ равзӕрст. Мӕ равзӕрстон медицинон фӕндаг, уымӕн ӕмӕ куы йыл ахъуыды кодтон, цас вазыгджын у уыцы куыст, уӕд иу ныхасӕй загътон, мӕхицӕн кӕдфӕнддӕр мӕ бон уыдзӕни мӕ зӕрдӕ ахъӕлдзӕг кӕнын, мӕ хъӕуккӕгтӕн дӕр мӕ зонгӕтӕн дӕр, фӕлӕ уӕддӕр ацы куыстӕй та ӕвӕццӕгӕн фылдӕр райсдзынӕн зӕрдиаг ӕнкъарӕнтӕ, адӕмӕн ӕххуыс куы кӕнон, уӕд. Мӕ уӕд афтӕ фӕхъуыды кодтон, афтӕ уыди иу къуырийы дӕргъы, кӕдӕм ратдзынӕн мӕ гӕххӕттытӕ. Тынг фӕхъуыды кодтон. Ӕмӕ уӕд куы фӕтых и медицинӕ, уӕд хион балӕууыдтӕн рӕсугъд. Ӕмӕ абон фӕсмон ницӕуыл кӕнын, раст куы зӕгъон, уӕд кӕд цыфӕнды зын у куыст, уӕддӕр, уымӕн ӕмӕ хер куы райдайын ногӕй, уӕддӕр та ӕвӕццӕгӕн уырдӕм бацӕуын. Уымӕн ӕмӕ ме скъолайы бонтӕй дӕр еуыл-иу арӕхдӕр хъуыды кодтон, кӕд мемӕ мӕ фӕндыр цыди мӕ фарсмӕ, уӕддӕр ӕй бамбӕрстон, что хуыздӕр уыдзӕн уыцы хабармӕ, афтӕ равзӕрстон медицинӕ. Хер дӕуӕн уӕдӕ абон медицинӕ цы у? Афтӕ зӕгъӕн ис ӕрмӕст дӕ куыст? Ӕви дӕ цард, дӕ царды хӕс, кӕд мыййаг дӕ разӕнгарддзинад? Йӕ медицинӕйыл куы фӕхъуыды кӕнӕм, арӕх мӕ бафӕрсынц, йӕ нӕ, нӕ фӕфӕсмон кодта, зӕгъгӕ, нӕ фӕфӕсмон кодтон иу ныхасӕй, уымӕн ӕмӕ медицинӕйы ӕз мӕхи тынг хорз ссардтон, мӕ афтӕ фӕзӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, уый уыди мӕнӕн мӕ хъысмӕт. Кӕд мӕ Иомӕ афтӕ баззадтӕн, кусгӕ мӕ нӕ ралыгъдтӕн, уӕд уый цӕуылдӕр дзурӕг у. Уыцы рӕстӕджы мӕнӕ мин фарастсӕдӕ нӕуӕдзӕм азы куы фӕдӕн институт каст, уӕд бирӕтӕ фыццаг ӕзты ныууагътой, райстой дипломтӕ ӕмӕ райдыдтой кусынмӕ. Зын рӕстӕг уыди ӕмӕ ныууагътой сӕ куыстмӕ. Кӕм ӕхцайы фӕрӕзты тыххӕй, кӕм цӕй тыххӕй ныууагътой медицинон куыстмӕ, алы рӕттӕм ацыдысты, цӕмӕй сӕ бинонты дӕр дарын сӕ бон уа. Фӕлӕ уӕддӕр куыддӕрӕй Бафӕрӕзтон, бабыхстон мӕ, афтӕмӕй баззадтӕн медицинӕйы ӕмӕ абон дӕр дӕн тынг сӕрыстыр иомӕй. Афтӕ бамбӕрстон, рагӕпп-багӕпп кӕнын дӕр нӕ хъӕуы. Мӕнӕ иронау куыд зӕгъынц, турлгӕ-дурл, дам, хъуына нӕ хӕцы, зӕгъгӕ. Уыцы ӕмбисондмӕ гӕсгӕ мӕ цард сӕвӕрдтон ӕмӕ абон цы дӕн, ёй дӕн. Херраман, ды дӕ куыст сбастай ӕппӕты уӕззаудӕр рынчынтимӕ, нӕ? Зӕгъ-ма, реаниматолоджы куысты сӕйрагдӕр цы у дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, мер медицинӕйы бирӕ къабӕзтӕй алыхуызон специальносттӕ ӕмӕ дзы гъер кӕд реанимаци равзӕрстон, реаниматолог сдӕн, уӕд мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мемӕ ма бирӕтӕ кусы ахӕм реаниматологтӕ, кӕцытӕ сӕ цард сбастой именно уыцы уӕззау куыстимӕ. Ӕмӕ дзы цы у ахсджиагдӕр уыцы куысты, уый у, Куыд, куыд рӕвдз сара бамбардзынӕ, цы дӕ кӕнын хъӕуы хёй, уымӕн ӕмӕ уым мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, иу дыууӕ-ӕртӕ минуты дӕр лӕг куы бафӕстиат уа, уӕд уый иннӕмӕн рынчынӕн у йӕ цард кӕнӕ цӕрдзӕн, кӕнӕ нӕ цӕрдзӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа цӕттӕ лӕг февналынмӕ ӕртӕккӕйы минутыл ӕмӕ хъуамӕ хъуыддаг скӕна. Ну, цытӕ фӕкӕнӕм, уыдон сты нӕхи профессионалон митӕ ӕмӕ сӕ кой кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ уыцы февнӕлд, уыцы цырд февнӕлд йӕ тӕккӕ йӕ рӕстӕджы хёй у ӕппӕты кадджындӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр фарста. Гер адӕмы фылдӕр ӕмбис ӕцӕг анестезиолоджы куыстыл тынгдӕр фӕтыхсынц, хирургы куыстыл дӕр уыйбӕрц нӕ, ома операцийӕ уыйбӕрц нӕ тӕрсынц, наркозӕй куыд тӕрсынц, нӕ? Ну, афтӕ фӕзӕгъынц, ӕз дӕр ӕй хъусын, ӕмӕ лӕггӕддӕр уӕлдай буц нӕ кӕндзӕн уыцы куыст, фӕлӕ уӕддӕр у тынг ахсджиаг куыст. Иу хатт ма зӕгъон, уымӕн ӕмӕ хӕрӕй чи бамбӕрста, цы у анестезиолоджы куыст, уый алкӕддӕр афтӕ фӕзӕгъы. Зон, нӕ иу мын хирург цы куыст бакӕндзӕн, йӕ къухтӕ хорз сты, мӕн нӕ тӕрсын, фӕлӕ ма хъал рауыдзынӕн, зӕгъгӕ, цӕмӕндӕр афтӕ фӕзӕгъынц. Ӕмӕ Уымӕ гӕсгӕ анестезиолог дӕр йӕ куыст фагыл куы зона ӕмӕ йӕ профессионалон ӕгъдауӕй уӕлиау ӕвӕрд куы уа къӕпхӕныл, уӕд ӕнцонӕн кусы. Цыфӕнды дзы кӕд вӕййы иуӕй-иу хатт осложненитӕ дӕр фӕзыны, уымӕн ӕнӕ уӕвгӕ нӕй цард ӕнӕ фӕзилӕнты ахӕм митӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг цӕмӕй хорз бакуса, уый тыххӕй хъӕуы дӕхиуыл хъуамӕ кусай тынг бирӕ. Уымӕн мӕ уӕззау куыст у. Йӕ адӕймагӕн цыдӕриддӕр йӕ вазыгджындӕр йе ттӕсты функци, вот так афтӕ зӕгъӕм нӕ, улӕфын, мӕнӕ тугдадзинты, цӕмӕй зӕрдӕйы куыст иуылдӕр, уыдон хъуамӕ ды наркозы рӕстӕджы дӕхимӕ райсай, уымӕн ӕмӕ уый фынӕй кӕны ӕмӕ йӕ сӕрӕй йӕ йӕхӕдӕг управлять нал кӕны. Значит, уый мах йӕд у куыст уже. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, конечно, анестезиолоджы куыст у тынг уӕззау. Ме бирӕтӕ бамбӕрстой, ӕмӕ йын аргъ дӕр кӕнынц, мӕ дын бузныг дӕр зӕгъдзысты. Ӕмӕ йӕ куы фӕзӕгъынц, уӕд тынг бӕрӕг вӕййы зӕрдиагӕй кӕй у, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ куы рхуыссынц стъолӕттӕм, афтӕ скӕсдзысты, дӕ йе хцау цыма дӕ. Ӕмӕ лӕг ӕфсӕрмы дӕр кӕмдӕр фӕвӕййы, мӕ дын зӕгъдзысты, дохтыр райхъал ма уыдзынӕн, зӕгъгӕ, мӕ мӕхи зӕрдӕ бакӕрзы, йӕ раст куы зӕгъон, уӕд. Мӕн куы та йын зӕрдӕтӕ ӕвӕрын, ӕндӕр лӕгӕн йӕ бон цы у, нӕ? Уӕдӕ. Мӕ кӕрӕдзи уӕд бамбарӕм. Гермӕ ахӕм ныхас дӕр ис, Роман, зӕгъгӕ, иумӕйаг наркозы фӕстӕ адӕймаг, адӕймаджы цардӕй ахауы иу фондз азы, зӕгъгӕ. Уый цӕг у? Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, раздӕр-иу афтӕ дзырдтой, цӕмӕн ӕмӕ уӕд хостӕ чи уыдысты, мӕнӕ наркозы кӕй мах наркозы кӕй фӕкусӕм цы хостӕй, уыдон ныртӕккӕ ӕндӕр хуызӕттӕ сты ӕмӕ нырыккон хостӕ сты. Ӕмӕ уыдонӕн ис ӕндӕр ӕууӕлтӕ, афтӕ зӕгъӕм, Германы раздӕр-иу цытӕ лӕвӕрдтой, уыдон улӕфгӕ кодтой, афтӕ-иу загътой, газы, да, вот фторотан, эфир. Мӕ уыдон бирӕ знаг ӕрхастой буарӕн дӕр, кӕм-иу сӕ хъуынтӕ раиртӕстой, лӕбырын байдыдтой. Чи загъта, мӕнӕ бирӕ цыдӕртӕ нал хъуыды кӕнын, ома о памяти речь да, шла. Бирӕ цыдӕртӕ нал хъуыды кӕнын. Стӕй-иу чи загъта, мӕнӕ мӕ сӕр зилы цӕмӕндӕр, уӕд уыд иу хабар. Ныртӕккӕйы цард афтӕ нал у. Ныртӕккӕйы хостӕй ахӕм Ахӕм карзмӕ тызмӕг нал сты? Нал. Ӕмӕ сты бӕлвырд ӕмӕ дзӕбӕх. Ӕмӕ афтӕ лӕг нӕ зӕгъдзӕни, Германӕй йӕм уӕлдай ӕндӕр низтӕ ма уӕд, кӕцытӕ йын йе нӕниздзинад бахъыгдары, ӕндӕр дзӕбӕх сӕ раиртасынц наркозы. Ероды роман, зӕгъ-ма, дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уа адӕймаг, цӕмӕй ӕнтыстджын дохтыр суа, уӕлдайдӕр та анестезиолог? Анестезиологӕн йӕ куыст уже ахӕм куыст у, ӕмӕ уже кӕд рыст исыныл архайӕм мах, уӕд уый уже у стыр мах дзы раиртасӕм цы ӕхсызгон нын вӕййы. Гъер иннӕ специальносты хсӕн мах рыст куы сисӕм, афтид наркозы рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ махӕн нӕ куыстмӕ уый фӕстӕ дӕр цӕуы, уый размӕ дӕр фӕцӕуы, цалынмӕ цӕттӕ фӕкӕнӕм рынчын, уӕд, уӕд махӕн мӕнӕ нӕхицӕй цыдӕр уаргъ цыма. нӕма хауди не уӕсгуытӕй, афтӕ нӕм фӕкӕсы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ у тынг хорз специальность. Чи йӕ равзӕрста, уый мӕмӕ гӕсгӕ фӕсмон никуы фӕкодта. Ӕмӕ ӕнӕуи та куыд дохтырмӕ, куыд анестезиолог цавӕр хъуамӕ йӕм уа миниуджытӕ, миниуджытӕ да. Уыдон хъуамӕ фыццаджыдӕр куыд зӕгъынц, зӕрдӕ хъуамӕ рисса рынчыныл. Мӕнӕ уырыссагау куыд зӕгъынц, надо быть сердобольным, да, ӕмӕ лӕг афтӕ зӕрдиагӕй куы нӕ кӕса йӕ рынчынмӕ ӕмӕ йыл куы нӕ архайа, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыст дӕр рӕстмӕ фагыл нӕ фӕцӕуы. Ӕмӕ уый фыццаджыдӕр, ӕмӕ нӕ куыд дӕхионмӕ цыма кӕсыс рынчынмӕ, ахӕм цавӕрфӕнды социалон статусы кӕд и, уӕддӕр, уӕд дӕм кӕмдӕр дӕ зӕрдӕйы уый фӕстӕ нӕ уыдзӕни ӕвзӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ дӕ куыст куы ӕмӕ кӕцӕй уӕддӕр сӕрыстырӕй рацӕудзынӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ дих кӕнӕн нӕ, ай мӕнӕ дынджыр лӕг у, ай та гыццыл лӕг у, зӕгъгӕ, мӕ фыццаджыдӕр хиой. Стӕй уӕд профессионалон ӕгъдауӕй та зонындзинӕдтӕ. Уыдон куы нӕ уой, уӕд куыд и кусӕн медицинӕйы. Ууыл дзурӕн и тынг бирӕ, фӕлӕ алчидӕр йӕхицӕн куыд аргъ кӕны, афтӕ кусы йӕ, йӕ цардыл куыд сбӕрзонд уа, йӕ миниуджытӕ куыд сбӕрзонд уой, афтӕ. Роман, хер зӕгъӕм, райсом ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕй райхъалды. Уӕд фыццаджыдӕр цавӕр ӕртӕ уынаффӕйы сӕххӕст кӕнис, зӕгъ-ма? Уый тынг ӕваст цыдӕр фарста у, мӕ зӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, цӕттӕ дӕр нӕ кодтон. Уымӕй мын уӕлдайдӕр мӕ бон афтӕ зӕгъын тӕссаг дӕр нӕу, уый мӕ мӕ не рхаудзӕн никӕддӕр, уый йӕ дыдхӕй нӕ зӕнстон, мӕнӕ исчи тӕригъӕд фӕкӕна, мӕ уырдӕм бахон, уый худӕджы хабар у. Фӕлӕ мах кӕдфӕнддӕр вӕййӕм нӕ министртӕй дӕр, нӕ сӕйраг дохтыртӕй дӕр разы алы хатт нӕ вӕййӕм, нӕ, ӕмӕ уый адӕм дӕр зонынц. Фӕлӕ йӕ куыд зӕгъон, Германы мах нӕхи нӕхӕдӕг куыд тыхсӕм, уымӕ гӕсгӕ цы, цы фыццаджыдӕр Германы цы мызд исӕм, уый кой нӕ ракӕнин. Уый ӕвӕццӕгӕн ӕртыккаг бынаты сывӕрин, фӕлӕ фыццаг бынаты та сывӕрин нӕ закъӕттӕ ӕмӕ мӕнӕ нӕхи мидӕг республикӕйы, уыдон сты ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр зындгонд, фӕлӕ ма сӕ ам ныр дӕр куыд бабӕлвырддӕр кӕниккам ӕмӕ нӕ кӕрӕдзи дзӕбӕх куыд ӕмбарӕм ӕмӕ мӕнӕ махмӕ деонтологон ӕгъдауӕй кӕрӕдзимӕ лӕбургӕ дӕр куыд нӕ кӕнӕм, хёй куыд бафидар кӕна, хёуыл ӕвӕццӕгӕн ахӕм исты ног приказ рауадзын уаид. Дыккаджы дӕр та цы Германы зӕгъонӕй афтӕ хосты фӕрӕзтӕ чи сты, уыдон кӕдфӕнды дӕр сты дызӕрдыггаг алкӕмӕн дӕр. Иууылдӕр сыл гуырысхо кӕнынц, кӕцӕй сӕ исынц, куыд сӕ исынц. Махӕн дӕр дохтыртӕн тынг зындгонд нӕ вӕййы. Ӕмӕ сӕ кӕцӕйдӕр фӕласынц, чидӕр ӕй зоны, кӕцӕй сӕ ласынц, уый. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕмдӕр цыдӕр раст нӕ загътон, мӕм нын хатыр кӕнӕнт уӕлдӕр кусджытӕ дӕр, фӕлӕ уыцы фӕтк ис ацы царды. Ме мах дӕр зонӕм, иннӕтӕ дӕр ӕй зонынц, уымӕн ӕмӕ хос куы нӕ фӕкусы, уӕд ӕй мах фембарӕм. Уымӕн ӕмӕ оригиналон хос куы нӕ вӕййы, уӕд мах дженериктӕ сӕ хонынц, уыдон та сты нӕхимӕ уагъд ӕмӕ фагыл сӕ тых нӕ вӕййы. Ӕмӕ уӕд рынчын размӕ нал фӕцӕуы ӕмӕ уӕд нал фембарӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хостӕ хорз ранӕй куыд исой, нӕ зон, иу ран дӕр уӕд, фӕлӕ чтобы это было унифицировано, да, вот как-то вот так. Дыккаг та иуӕй уайд, ӕртыккаг та мыздыл дӕр куыд батыхсой, афтӕ. Ӕмӕ зӕрдиагон мызд куыд уа, афтӕ дӕр нӕ зӕгъын, ӕмӕ нӕ хцайы бын фӕкӕнӕнт, дохтырӕн кӕйдӕр загъта, фыццаджыдӕр хъуамӕ ма уа, йӕ разы ма лӕууа, фӕлӕ ӕнӕ уымӕй дӕр цӕрӕн нӕй. Ӕмӕ уӕд дохтыр куы нӕ фӕцуда, уӕд йӕ бон рынчынтӕн дӕр ӕххуыс кӕнын уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ мыздыл дӕр бацархайынц. Ӕмӕ уадзмӕ Мӕскуытӕ ӕмӕ Ленинградтӕм мауал лидзой нӕ дохтыртӕ. Хорз дохтыртӕ нӕ ацӕуынмӕ мын вӕййы тынг хъыг. Ерыс уӕддӕр куыд фӕзӕгъынц, ӕзтӕ цӕуынц, ӕз мӕ кары бацыд, фӕлӕ сӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн ма 90% баззайынц уым. Ӕмӕ абон цы уынӕм ӕмӕ нӕм чи ой нӕм сты, мӕнӕ ма куыд фӕзӕгъынц альтруистон ӕгъдауӕй, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц патриоттӕ чи сты уыдон ӕмӕ кусынц, ӕмӕ уӕддӕр цард цӕуы нӕ медицинӕ дӕр куыддӕртӕ сабыргай-сабыргай размӕ йӕ къахдзӕфтӕ кӕны. Уӕлӕй тынг хорз тӕрхонтӕ, уынаффӕтӕ сӕххӕст кӕнис Роман. Зӕгъ-ма, гыццыл раздӕр Роман загътай, медицинӕйы фӕндаг зын кӕй у. Зӕгъ-ма уӕдӕ, фӕндид дӕ дӕ цот дӕ къахдзӕфтыл цӕмӕй ацӕуой? Уый дӕр та фарстатӕй иу, кӕцы мын у тынг зын. Ӕнхъӕлмӕ дӕр ӕм кастӕн, ӕнхъӕлмӕ дӕр ӕм нӕ кастӕн, фӕлӕ та афтӕ рауад уый дӕр. Ӕртӕ фырты мын ис, мӕ дыууӕ хистӕры фесты технический вуз, нӕ, Ерманы нӕхи ГМ-йы. Ӕз дзы иуы дӕр нӕ ардыдтон медицинон фӕндагыл ӕрлӕууа, зӕгъгӕ, сӕттыныл, уымӕн ме мкусджытӕ дӕр зонынц, мӕ гӕды ныхӕстӕ кӕсын мыл фӕхуддзысты. Зонынц ӕй, уымӕн ӕмӕ тынг уӕззау куыст у, стӕй ма ууыл дӕр ахъуыды кодтон. Уымӕй сын нӕ фӕтарстӕн, ома уӕззау куыст у мӕ куы фӕцудой, зӕгъгӕ, кӕмӕндӕр хъӕуы кусын уӕддӕр медицинӕйы дӕр. Фӕлӕ йӕ кӕд сӕхӕдӕг нӕ равзӕрстой мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмӕ кӕд сӕ зӕрдӕйы ницы срӕмыгъта мидӕгӕй, уӕд загътон мӕхицӕн, зӕгъгӕ, зӕгъын, ома цы сӕ фӕнды, уый бакӕнӕнт. Германы ӕртыккаг лӕппу ацы аз каст фӕци ӕмӕ йой дыууӕ рамӕ дӕтдзӕн, фӕлӕ ахсджиагдӕрӕй фӕнды медицинон институтмӕ йӕхӕдӕг загъта, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр династион бинонтӕй нӕ рацыдтӕн, уымӕ мӕ нӕ зӕгъон, что мӕ размӕ уал фӕлтӕрӕй уыдысты дохтыртӕ, ӕмӕ ӕз дӕр уымӕ гӕсгӕ фӕлӕбурдтон. Мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕхи зӕрдӕ уый скарста, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бацыдтӕн медицинон институтмӕ. Фӕлӕ йе ртыккаджы кӕмдӕр бафӕндыдис мӕ къуылымпытӕ нӕ кӕнын. Йе рдӕфарсмӕ уже фӕстагмӕ ма цы зӕгъын хъӕуы, кӕд зӕгъы фӕнды мӕ, уӕд ын нӕ зӕгъын. Фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр сӕ нӕ агайдтон. Уымӕн ӕмӕ уыцы професси хъӕуы зӕрдӕ равзарын. Уый куы нӕ уа, уӕд куыст рӕстмӕ никӕддӕр ацӕудзӕни. Дӕхи фӕндиагут роман дӕ цот, зӕгъ-ма, ер тынг ӕнӕвдӕлон дӕ зонӕм ӕй, фӕлӕ уӕддӕр дӕ царды аивадӕн рӕстӕг ссарыс. Ссарын, ссарын рагӕй дӕр допустим, музыкалон ӕгъдауыл куы рлӕудаин, уӕд цы суыдаин, уый нӕ зонын. Инструменталист, зарӕггӕнӕг, театралон кусӕг нӕ зонын. Бирӕ цыдӕртӕ уарзтон. Мах рӕстӕджы уӕд идеологион ӕгъдауӕй иууылдӕр рӕвдз уыдыстӕм. Ӕмӕ зыдтам алцыдӕр, уарзтам. Ӕз уарзтон дохтыры куыст дӕр, педагогон куыст дӕр. Цыдӕриддӕр уыди, мӕнӕ уырыссагау афтӕ зайккам, худӕджы тхъезон, всеядно все, таки все было. Алцыдӕр уарзтон. Фӕлӕ ныртӕккӕ та куыддӕр ӕндӕр цард ӕрцыди ӕмӕ сӕ равзӕрын ӕндӕр цыдӕр професситӕ ӕвзарынц абон тынгдӕр абон фылдӕр популярон чи сты, уыцы професситӕм цӕуынц. Ӕмӕ уыцы дӕр ӕвзарынц, фӕлӕ ахуыргӕнӕг, дохтыр, уыдон уыйбӕрц нал сты ныртӕккӕ популярный афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ музыкӕ кӕд дыккаг бынаты йе та ӕртыккаг бынаты ӕрӕвӕрдтон, уӕддӕр мемӕ цӕуы мӕ фӕндыр, се фӕкӕнон уӕдӕ. Ӕмӕ уымӕй мын цард нӕй. Мӕхи, конечно, профессионалон фӕндырдзӕгъдджытимӕ нӕ барын, уый хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уырыссаг баянисттӕ цӕрӕнбоны сӕ лӕгтӕ иуылдӕр цӕгъдгӕ кӕнынц, нӕ, фылдӕр даже сӕм сылгоймӕгтӕй. Ӕмӕ уый у сӕ царды уаг ахӕм. Махмӕ дӕр ныртӕккӕ бирӕ цӕгъдджытӕ ссис. Мӕн рӕстӕджы уыйбӕрц нӕ уыди нӕлгоймаг цӕгъдджытӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнӕ стӕм нӕ цӕгъдын дӕр чи нал цӕгъды, ахӕм нал баззад. Мӕ иуырдыгӕй зӕрдӕрай, уымӕн ӕмӕ музыкӕмӕ ӕввахс чи лӕууы, уымӕн уже ӕвзӕр уӕвӕн никуыдуал ис. Уымӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ ис, уыцы музыкалон хъӕлӕстӕ йӕхимидӕг чи зарынц, уыдон фӕндырмӕ куы рахӕссы, уӕд уый ӕндӕргъуызон категоритӕй хъуыды кӕны. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕрыстыр дӕн мын тынг ӕхсызгон у бирӕ фӕндырдзӕгъдджытӕ кӕй ӕвӕдза музыкалон ӕгъдауӕй бирӕ кой, уӕд нӕ цард дӕр рӕсугъддӕр уыдзӕн. Дӕуӕн ӕй чи бауарзын кодта, Роман? Музыкӕ, уӕлдайдӕр та ирон фӕндыр. Мыггагмӕ гӕсгӕ мӕ фыдырдыгӕй ахӕм йедтӕ нӕ уыдис фӕндырдзӕгъдджытӕ дӕр, театралон кусджытӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕ мадырдгӕй, мӕ мад Мердентӕй уыдис ӕрдойнаг ӕмӕ Ӕрыдоны тыххӕй бирӕ дзурӕнимӕ уый тыххӕй ӕртӕккӕ нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ йе мӕнӕ Реуазты Симӕ дӕр йӕ рӕстӕджы уыдис мӕнӕ йӕ подругӕгты фӕзӕгъынц афтӕ детство. Ӕмӕ уыдон гыццыл хуыздӕр цард кодтой, махуӕттӕ, ӕвӕццӕн, цауддӕр цард кодтой, ӕмӕ-иу не фыдӕфсӕртӕ, уӕртӕ ма гормон Ленӕмӕ дӕ фӕндыр авӕрзгӕ у мӕ маматмӕ. Ме афтӕ скъӕфӕрццӕгтӕй цыдӕртӕ сахуыр кодта, ныр цас базыдта, уыйбӕрц базыдта ӕмӕ-иу хъазты дӕр ацагъта. Ерман Георгий, ӕвӕццӕн, фӕхӕццӕ сты, уӕд Мердентӕм ис бирӕ таланттӕ. Ерманы Юрик чи уыди, ныр уже дзӕнӕты бадӕд. Юрик Мерденты мӕ мадӕн дыууӕ фсымӕры цот уыдысты, лауреат государственной премитета ирон театры кусӕг уыдис. Ӕмӕ йӕ хъахъхъӕды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн мӕм ме рдентырдыгӕй фӕхӕццӕ уыцы уыцы талант. Ӕмӕ дзы сӕрыстыр дӕн, бузныг дӕн. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы йӕ фӕндыр ӕмӕ фӕцӕндӕр ӕмӕ мӕн йӕ профессионалон артисттимӕ дӕр бирӕтимӕ балымӕн дӕн, афтӕ зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн ӕй кӕмдӕр соцсетты дӕр фенут, ныртӕккӕ уый у тынг ахӕм хабар. Алла Хандикова, Хуытыгаты Маринӕ, ну бирӕты зон, иу ныхасӕй мӕ уыдон ӕмрӕнхъ ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавын, хъӕугӕ дӕр мӕ нӕ кӕны, уый фидаугӕ дӕр нӕ кӕны, дӕ риуӕй размӕ дуӕрттӕ гомгӕнгӕ сту, мӕнӕ цытӕ зонын, ракӕсут мӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ зӕрдӕ куыд ӕмбары ӕмӕ ӕз куыд уынын, афтӕ цӕгъдын. Алчи нотӕтыл нӕ фӕцӕгъды. Мӕ сӕ кафӕрсын иу хатт сымах та куыдтӕтӕ фӕцӕгъдут, зӕгъгӕ, зонын ӕз уыдон музыкалон грамотӕ хорз зонынц, уый, фӕлӕ Мӕ та афтӕ кӕнынц, мах дӕр кӕддӕриддӕр афтӕ сахуыр кӕнӕм. Ды нотӕтӕ нӕ зоныс, нӕ? Нотӕтӕ зонгӕ кӕнын, фӕлӕ ирон цӕгъдтытӕ нотӕтыл никуы ахуыр кодтон. Раздӕр куыд цагътой, афтӕ? Куыд сӕ хъусын, афтӕ сӕ равдисын мӕ инструментӕй. Фӕлӕ бирӕ кӕйдӕрты афарстон, мӕ загътой, мах дӕр, дам, куы нал нын вӕййы рӕстӕгуытӕ, афтӕ куыд хъусӕм, зӕгъгӕ. Мӕ уыдон ноджы арӕхстджындӕр сты. Уыдон куыд хъусынц, афтӕ мах уӕд нӕ хъусӕм. Афтӕтӕ. Роман, Ерода, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕн, кӕд ацы райсом музыкӕмӕ ирон фӕндыры кой кӕнӕм, уӕд йӕ зӕлтӕ цӕмӕй ма айзӕлой. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй курӕг дӕ дӕн, удтӕ дзӕбӕхгӕнӕг музыкӕмӕ байхъусӕм. Исты дӕр ацагъдӕн, нӕ? Стыр бузныг дын, Роман. Уӕллӕй цыма ирон фӕндыры зӕлтӕй рӕсугъддӕр исты ис. Ерсымӕ чи ӕнхъӕл уыны, тагъды хуысы клиникон рынчындоны реанимацийы сӕргълӕууӕг ирон фӕндырмӕ дӕр афтӕ арӕхсы, уый. Куыннӕ зонгӕ бирӕ чидӕртӕ кӕны, фӕлӕ размӕ уыйбӕрц нӕ хӕссын, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ мын загътой, Ерхӕм цы кусы, сасортӕ мӕ искуы фӕндырӕй цард, зӕгъгӕ. Мӕ ахӕм цӕгъдджытӕ бирӕ, фӕлӕ ацы вазыгджын куыст дӕр кӕйдӕр кӕнын хъӕуы. Мӕ уже мӕхицӕн снысан кодтон, мӕ мӕ уже ивын ницуал фӕнды. Уый та афтӕ зӕрдӕйӕн баззайӕд. Роман тагъд кӕныс зонынӕй, фӕлӕ ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд дӕ хорзӕхӕй, ер абон бирӕ рауагъдонтӕ сӕ царды сӕйраг къахдзӕф кӕнынц. Уыдонӕн цы зӕгъис, дохтыры дӕсныйад чи равзӕрста, зӕгъ-ма? Бирӕ рауагъдонтӕ ссӕдз аз ӕмӕ чидӕриддӕр ӕвзарынмӕ хъавы, уый фӕсмон нӕ фӕкӕндзӕн. Кӕд ӕй зӕрдӕ ӕвзары уыцы професси, уӕд. Кӕд ӕй мӕн афтӕ, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ ома урс халат скӕнон, мӕ рацбац кӕндзынӕн, мӕ мӕм кӕсӕн, куыд рӕсугъд дӕн, зӕгъгӕ, райсом дохтыр уыдзынӕн, зӕгъгӕ, уӕд уый уыдон сӕхи сайынц. Уымӕн ӕмӕ куы суой дохтыртӕ дӕр ӕмӕ специальный знанитӕ куы райсой зонындзинӕдтӕ, уӕддӕр сӕ цардӕй разы нӕ уыдзысты, уымӕн ӕмӕ уый зӕрдӕ нӕ абухдзӕнис ӕмӕ кусдзысты механистикон уавӕрӕй. Уымӕн ӕмӕ кусдзысты, уымӕн нӕ кусгӕ нӕй, ӕмӕ се хца дӕр исдзысты, фӕлӕ дохтыр суӕвын уый та зӕрдӕйы цӕуы ӕмӕ дӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы уаг куы баиу уой, уӕд уый свӕййы дохтыр. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Мӕхи рабон чи рацыдис скъолайы кӕртӕй ӕмӕ бирӕ професситӕ равзардзысты, фӕлӕ цы кӕд ма исчи гуырысхо кӕны, фӕлӕ мидӕгӕй йӕ зӕрдӕйы цыдӕр ӕнкъарӕнтӕй, уӕд ын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ахӕм хорз професси равзарын. Ӕмӕ уӕд уарзгӕ дӕр бакӕндзӕн ноджы тынгдӕр. Кӕд бынтондӕр йӕ зӕрдӕ никуыд лӕууы медицинӕмӕ, уӕд ӕм цӕуын та нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ хи сайын дӕр нӕ хъӕуы, адӕмы сайын дӕр нӕ хъӕуы. Ӕмӕ уӕд нӕ професси чи у, уый бӕрзонддӕр ӕмӕ бӕрзонддӕр амӕй фӕстӕмӕ. Стыр бузныг дын, Роман, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ацы райсом дӕ удуӕлдай фӕллой тыххӕй дӕр стыр бузныг. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, бирӕ азты ма ӕнӕнизӕй куыд фӕкусай дӕ ахсджиаг куысты. Мӕ арфӕйы ныхӕстӕм та ма сӕхи бафтыдтой не мзӕххонтӕ дӕр ӕмӕ сын ныхасы бар радтӕм. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, мӕ зӕрдӕ сын афтӕ зӕгъы. Ӕгъдауджынӕй, кадджынӕй, амондджынӕй, зӕрдӕхурӕй. Дзӕбӕх уӕнт, сӕ куыст хорз цӕуӕд, адӕмы дзӕбӕх кӕнӕнт ӕмӕ уыцы сӕ хорз куыстӕй сӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕнт. Фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад. Мӕнӕ фарон тынг зындзинад ӕрцыдис нӕ республикӕйы, афтид республикӕ миры мидӕг. Ӕмӕ ахӕм зындзинад куы никуал бавзарӕм, афтид мах республикӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы фсад дӕр. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг ӕппӕт цӕрджыты номӕй, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты номӕй, медицинӕйы чидӕриддӕр архайы, уыцы адӕмӕн. Мӕ сӕрӕй уын ныллӕг кувын, бирӕ азты дӕргъы ма афтӕ уӕ бон рӕсугъдӕй кусын куыд уа адӕмимӕ, мӕ зӕрдӕ уын ӕй зӕгъы. Ӕнӕниз ут, ӕнӕмаст ут, мӕ уӕ куыст размӕ цӕуӕд. Ахӕм арфӕтӕ уын кӕнын. Алкӕддӕр лӕууӕнт дзӕбӕхӕй, хъӕддых. Ма адӕмӕн лӕггад кӕнон. Ну, ӕнӕниз уӕнт, ӕнӕмаст, ӕнӕфыдбылыз, хорздзинӕдтӕ хайджын уӕнт, стӕй сӕ куыстӕй разы кӕддӕриддӕр куыд уой. Медицинон куысты мӕ фыццаджыдӕр фӕнды зӕгъын стыр бузныг уый тыххӕй ӕмӕ ацы зын рӕстӕджы бирӕ фӕлӕггад кодтой нӕ республикӕйӕн. Уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ис тынг бирӕ хъӕугӕ професситӕ. Уыдоны хсӕн ӕвзонг адӕймаг равзары йӕ зӕрдӕмӕ дзы ӕввахсдӕр чи вӕййы, уыцы дӕсныйад ӕмӕ йыл цӕрӕнбонты йӕ зӕрдӕ никуы сивы. Нӕ студийы иннӕ уазджытӕ тынг бӕллыдысты медицинӕимӕ сӕ цард сбӕттын ӕмӕ сӕ къухы бафтыд. Уыдон сты сывӕллӕтты дыккӕгӕм поликлиникӕйы педиатр Хететы Алана ӕмӕ медицинон колледжы студенткӕ Болататы Сабинӕ. Чызджытӕ ӕгас нӕм цӕут? Мӕ бон хорз. Зӕгъут-ма, куыд ӕрбацыдыстут медицинӕмӕ? Йе зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ хъуыдыйы никуы уыд нӕ дохтыры дӕсныйад райсын, мӕн кӕдфӕнды дӕр фӕндыд ирондзинад парахат кӕнын. Сымах уӕ сабибонтӕй бӕллыдыстут уымӕ ӕви сывӕллонӕй ӕндӕр дӕсныйад уарзтат? Ӕз сывӕллонӕй ӕрмӕ зыдтон, дохтыр кӕй уыдзынӕн, уый. Ӕмӕ Мӕ хотӕ мӕ сразӕнгард кодтой, ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ гӕсгӕ мӕ бафӕндыд дохтыр суӕвын, мӕ бӕллиц ӕххӕст кӕнын. Алана, ды та? Сывӕллонӕй рыммӕ ӕмбӕрстон. Зыдтон ӕй, дохтырӕй мӕ фӕнды суӕвын, уый. Уыцы рӕстӕг нырма сывӕллон куклатӕй куы фӕхъазы, уӕддӕр. Стӕй хистӕр кълӕсты мӕхиуыл кусын райдыдтон, ӕмбӕрстон ӕй, медицинон институтмӕ цӕудзынӕн, уый. Ӕмӕ мӕхиуыл кусын райдыдтон. Гыццылӕй ермӕ зыдтон, дохтырӕй мӕ кӕй фӕнддзӕн. Ӕмӕ мӕ ныййарджытӕ дӕр зыдтой, ӕмӕ рӕстӕг куы рцыди мӕ фидӕны дӕсныйад равзарын, уӕд мӕ ныййарджытӕ мӕ фарсмӕ балӕууыдысты ӕмӕ уыдоны фӕрцы райдыдтон ахуыр кӕнын. Саби куы уыдтӕн, уӕд мӕ мады мад сӕкӕрнизӕй рынчын уыди, ӕмӕ мӕ фыццаг уколтӕ уымӕн райдыдтон кӕнын. Ӕз ӕм кастӕн, фӕндыдис мӕ йын ӕххуыс кӕнын цӕмӕйдӕр, ӕмӕ уый дӕр уагъта йӕхицӕн уколтӕ кӕнын ӕмӕ афтӕ мӕ ноджы тынгдӕр фӕндыди медицинӕимӕ мӕ царды сбӕттын. Зӕгъӕм, мӕ фыды нӕ фӕндыди, цӕмӕй медицинӕмӕ бацӕуон, фӕлӕ мӕ уый дӕр нӕ баурӕдта, уый мын тӕрсгӕ кодта, ома, зӕгъгӕ, зын уыдзӕни, дӕ бон куыннӕ суа, зӕгъгӕ, цӕмӕ дӕ хъӕуы, дӕ цард цӕмӕй бӕтта медицинӕ ӕмӕ ӕппыныдзух рынчынтимӕ, зӕгъгӕ, нӕ дӕ хъӕуы. Фӕлӕ иугӕр мӕ куы бамбӕрста, зӕгъгӕ, фӕстӕмӕ нӕ ацӕудзынӕн. Уӕндон къахдзӕфтӕ кӕныс, уый нӕ? О, уыдта мӕ, кӕй мӕ фӕнды, уый. Уӕд мӕ разы лӕууыдысты. Зӕгъгӕ, мӕ ныййарджытӕ мӕ разы нӕ уыдысты, мӕ мад, мӕ фыд. Уӕд мын дзы ницы рауадаид. Фӕлӕ ӕнхъӕлдӕн абон сӕрыстыр у, нӕ? Уӕлдайдӕр та фыццӕгӕм къӕпхӕны дохтыр кӕй дӕ, уый тыххӕй, Алана. Хорз ӕм фӕкӕсы. Сывӕллӕттимӕ куы фӕархайын, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд нӕ сыхаг Гаджиты Женя, зӕгъгӕ, операционон хо уыдис, ӕмӕ нӕм уый куы ӕрбацыди нӕ хӕдзармӕ, уӕд мӕм афтӕ касти, цыма зӕд ӕрбацыди, зӕгъгӕ, цыма адӕймаг дӕр нӕ уый хуызӕн. Ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр ма, уый дӕр ма разӕнгард кодта, зӕгъгӕ, Женяйы хуызӕн. Уӕд ӕй не мбӕрстон, Женя дохтыр у, Женя медицинон хо у. Ӕрбацыди, уӕд йӕм ӕрбахӕсдзӕни цыдӕр хорз. Сыгъдӕгдзинад. Сыгъдӕгдзинад, цыдӕр хорз. О, мама мӕ дзӕбӕх касти мӕ. Ныр, ныр ердӕр ма куы фенын Женяйы, уӕддӕр мын мӕ сывӕллоны хъуыдытӕ еуӕд ӕнкъардтон, ӕрымысын мын сӕ кӕны. Хер зӕгъӕм, мӕнӕ зындгонд грекъаг философ Сократ афтӕ дзырдта, нӕ? Ома ӕртӕ профессийы сты Хуыцауӕй ратгӕ, нӕ? Тӕрхонгӕнӕг, ахуыргӕнӕг ӕмӕ дохтыр сӕ курдиат райсынц Хуыцауӕй. Разы стут уыимӕ? Разы стӕм, да. Дохтырыл ӕрмӕст сахуыр кӕнӕн нӕй, уый курдиат у. Ӕмӕ дӕ куы нӕ фӕнда сывӕллонӕй уа, ахуырдзау куы уай, уӕд ууыл куыд дын ӕй бамбарын кӕнон, сахуыр кӕнӕн ыл нӕй. Уый хъуамӕ дӕ зӕрдӕйы уа. Ӕмӕ дын дзот бантысдзӕни. Науӕд дӕ нӕ. Сабинӕ, зӕгъӕм, ды равзӕрстай фидӕны специальность? Сывӕллӕтты дохтыр. Ага, ды дӕр сывӕллӕтты дохтыр уыдзынӕ, нӕ? Сывӕллӕттӕм афтӕ ӕнцон нӕу фӕндаг ссарын. Алана, куыд зонын, афтӕмӕй дӕуӕн уый бантыст, зӕгъ-ма, цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ис уыцы хабары? Сусӕгдзинӕдтӕ нӕ уарзын сӕ хъӕуы. Куы йӕ фембар, куы йӕ бамбара сывӕллон, ацы адӕймагӕй тӕрсын нӕ хъӕуы, уӕд дӕм цӕудзӕни. Сывӕллон кӕцыфӕнды дохтырӕй дӕр тӕрсгӕ кӕны, зонӕм ӕй, нӕ бӕлвырд у. О, фӕлӕ уже куы мӕм ӕрбацӕуынц фыццаг хатт уа, дыккаг хатт уа, уӕд ӕркӕсынц, бавналынц мӕм, ома, зӕгъгӕ, тӕрсын хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Стӕй иннӕ хӕттыты сӕхӕдӕг дуарӕй лидзгӕ, тӕхгӕ цин фӕкӕнынц, куы рбацӕуынц, уӕд цин фӕкӕнынц. Кӕугӕ Афтӕ цӕмӕй мӕнӕ, зӕгъгӕ, скуыдта сывӕллон, уый арӕх нӕ вӕййы. Хир, зӕгъӕм, афтӕ фӕзӕгъынц, Алана, сывӕллон цалынмӕ скъоламӕ нӕ бацыд, уӕдмӕ иу фӕндзай хаттӕй фылдӕр хъуамӕ фӕрынчын уа. Ӕцӕг афтӕ у? Ӕцӕг афтӕ у. Уымӕй фылдӕр ма дын зӕгъдзынӕн. Рӕвдауӕндонмӕ куы бацӕуынц, уӕд фыццаг дыууӕ-ӕртӕ азы алы мӕй уӕд та мӕй дыууӕ хатты рынчын кӕнынц, фӕдзӕбӕх сӕ кӕнӕм. Стӕй скъола, скъоламӕ фыццаг къласмӕ куы бацӕуынц, уӕд уыйас нал. Фӕхъӕддыхдӕр вӕййынц? Фӕхъӕддыхдӕр вӕййынц. Кӕй хонынц адаптаци, зӕгъгӕ, уый куы ацӕуынц, уӕд ӕнцондӕр вӕййы. Уый нормӕ кӕй фӕхонынц, уый у. Уымӕй уӕлдай ма мӕ фӕнды ныййарджытӕн зӕгъын, ныртӕккӕ сӕрдыгон бонтӕ сты, сывӕллӕттӕ улӕфынц ӕмӕ сӕм цӕмӕй сӕ хъус дарой, кӕм хаугӕ кӕндзысты, кӕм сӕ куыдз расурдзӕнис, ӕмӕ сӕм цӕмӕй сӕ хъус дарой. Тынг зын вӕййы уыцы хабӕртты фӕстӕ, кӕм больницӕмӕ, кӕм махмӕ, ӕмӕ сывӕллон цӕмӕй ма тухӕнӕй марай, уый тыххӕй хъуамӕ Фылдӕр сӕм се ргом раздахой, нӕ? Да. Хер уӕд арӕх фехъусӕм нӕ, медицинӕйы дӕсныйад куыд зын у, уый, йӕ фӕндагыл чи рлӕууы, уыдонӕн се ппӕтӕн зын у. Ахуыр чи кӕны, уӕлдайдӕр уыдонӕн стынг арӕх фехъусын студенттӕй. Зӕгъут-ма, цӕмӕй зын у? Сабина, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ уыцы фарст. Цы у зын ахуыргӕнгӕ? Зын уымӕй у, ӕмӕ адӕймаг тыхсгӕ куы кӕна, уӕд ын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уайдзӕн. Ӕмӕ ууыл тыхсын нӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цы хъуыды кӕныс, уый кӕнын хъӕуы. Зындзинӕдтӕ алы ран дӕр вӕййынц, ӕмӕ колледжы ахуыргӕнджытӕ дӕ фарсмӕ балӕудзысты ӕмӕ дӕ зындзинӕдты дын сӕ къух ратдзысты ӕмӕ афтӕ ӕнцондӕр вӕййы. Дӕ ныййарджытӕ дӕр дӕ разы куы балӕууой, уӕд ахуыр кӕнын ӕнцондӕр вӕййы. Зын уыди хъӕуӕй ссыдтӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ никӕй нӕ зоныс, ничи дӕу размӕ нӕ хӕцы. Уымӕй фылдӕр та ма зӕгъдзынӕн, нӕдӕр мӕ ныййарджытӕ, нӕдӕр мӕ хиуӕттӕй дохтыртӕй, дохтыр иу дӕр дзы нӕ уыдис. Ӕмӕ мын уымӕй тынг зын. Кӕмдӕр хӕлӕг дӕр ма кодтон, зӕгъгӕ, сывӕллон дохтыр, дохтырты бинонтӕй куы рацыди, уӕд мӕнӕ кӕсагдоны куыд вӕййы, афтӕ ӕнцон сын уыди ахуыр кӕнын. Алцыдӕр сын ӕнтысти. Ӕз та мӕнӕ мӕ раст цыма систой ӕмӕ рывӕрдтой институты тӕккӕ астӕу. Ой хуызӕн. Ӕмӕ цы кӕнон ам, нӕ? Ӕмӕ цы кӕнон? Раст мӕм нӕ бакасти, раст мӕм не дзырдта, ӕмӕ та-иу мӕхимӕ ныхъхъуыстон, афтӕ зӕгъӕм. Стӕй ӕртыккаг курсы фӕстӕ мын уыди ӕнцондӕр. Ахӕм дзӕбӕх мӕм касти. Нырма мӕ, зӕгъгӕ, загътай, цыппӕрӕм курсы сбад, ахуыр кӕнынмӕ, зӕгъгӕ. Фӕстӕмӕ бацӕуис, нӕ? Бацӕуин. Тынг дзӕбӕх мӕм касти. Практикӕ, уӕд сывӕллӕтты уынын райдыдтам, уӕд та операционный нӕм бахуыдтой. Мӕ уынын куы райдайай, къухӕй кусын куы райдайай, уӕд мӕм ахӕм дзӕбӕх касти мӕ. Гьер зын у зӕгъынц, нӕ мӕхӕдӕг дӕр куыд загътон, ныртӕккӕ сымах дӕр ӕй дзурут, фӕлӕ уӕддӕр азӕй-азмӕ рауагъдонтӕ фылдӕр цӕуынц медицинӕйы фӕндагыл, нӕ? Курдиат куы уа, сывӕллоны йӕхи куы фӕнда, уӕд о. Фӕлӕ мӕ мад мын загъта, уый ныртӕккӕ ахсджиаг у медицинӕмӕ бацӕуын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дӕ бауырнӕд, уыдонӕн махӕй, нӕ курсӕй се рдӕг ӕртыккӕгӕм курсы фӕстӕ ацыдысты. Сӕ бон не сси ахуыр кӕнын. Практикӕмӕ куы бацӕуай... Ома сӕ ныййарджыты кӕй разӕнгард кодтой, уыдон? О, йӕ ныййарӕг кӕмӕн загъта, бацу, зӕгъгӕ, медицинӕмӕ, уым хорз уыдзӕни, уым ахсджиаг професси у, зӕгъгӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ нӕ баззадысты махимӕ. Кӕцытӕ фесты, уыдон та дохтыры практикӕмӕ ввахс нал бацыдысты. Уый тыххӕн фӕзӕгъынц курдиат у, зӕгъгӕ. Зӕрдӕйы уарзын хъӕуы, нӕ? Ацы дӕсныйад. О. Ермӕ ма афтӕ кӕс, кӕцыфӕнды дохтыры куыст дӕр, цӕмӕн ӕрмӕст дохтыр, кӕцыфӕнды медицинон кусӕджы куыст дӕр у ӕхсарджын, нӕ? Хъуамӕ уай удӕй тыхджын. Гъемӕ сымах цы зын, фӕлӕ бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг куыст равзӕрстат, уым уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй хуыздӕрты ӕмрӕнхъ куыд ӕрлӕууат уыцы хорзӕх. Бузныг, Альбина. Мӕн дӕр фӕнды раарфӕ кӕнын ме мкусджытӕн, сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл, цӕмӕй уӕнгрогӕй кусой, зӕрдӕрухсӕй, зынтӕй ма тӕрсой. Сӕ курдиатыл сӕ зӕрдӕ куы никуы сивой, уый мӕ фӕнды сын раарфӕ кӕнын. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын ӕппӕт медицинон кусджытӕн зӕрдиагӕй, цӕмӕй уыдон дӕр афтӕ зынӕй ма тӕрсой ӕмӕ сын адӕм кад куыд кӕной, афтӕ не рвӕзынгӕнджытӕ уыдон сты. Ӕмӕ сын Хуыцау ахӕм амонд раттӕд. Бузныг уын. Бузныг дӕуӕн. Ацы равдыст ма мӕ фӕнды аныхас кӕнын ахсджиаг темӕйыл зулчъытӕ ӕмӕ алыхуызон хъуындилты хӕстытыл. Уӕлдӕф куы фӕхъармдӕр вӕййы, уӕд уыдон дӕр рахилынц. Уӕвгӕ нӕ тынгдӕр тыхсын кӕнынц къогъотӕ ӕмӕ джыбытӕ. Зӕгъӕм, дыккӕгты аххосӕй фӕстаг бонты рынчындонтӕм бахауд бирӕ адӕм. Цымӕ цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы сӕ ныхмӕ, радзурдзӕн нӕ равдысты уазӕг, нӕ республикӕйы сгуыхт дохтыр Баскаты Верӕ. Верӕ, дӕ райсом хорз мӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Бузныг. Дзӕбӕх бӕрӕгбонтӕ кӕнӕнт махыл дӕр. Уыйбӕрц федтой адӕм зындзинӕдтӕ мӕнӕ ацы ковидӕй ӕмӕ нӕ куыннӕуал бахъыгдара, Хуыцау нын афтӕ зӕгъӕд. Верӕ, зӕгъ-ма, куыд загътон, афтӕмӕй нӕ тынг тыхсын кӕнынц нӕ фӕстаг рӕстӕг къогъоты хӕстытӕ дӕр, джыбытӕ дӕр. Афтӕ фехъуыстон, Кавказы уыйбӕрц не сты, фӕлӕ уӕддӕр кӕцӕйдӕр фӕзынынц. Куыд сӕ бахъахъхъӕнӕм нӕхи, стӕй цавӕр фӕстиуджытӕ ис сӕ хӕстӕн? Ӕз ма уый зӕгъынмӕ хъавын, ӕрдзы алцыдӕр афтӕ у, ӕмӕ гыццыл цӕрӕгойтӕ, уыцы къогъотӕ дӕр иуылдӕр хъӕугӕ сты. Германы цъиутӕ куы тӕхынц, уӕд цӕмӕй цы сын уаид хӕринагӕн, мах сын цы дӕттӕм? Уыдон къогъотӕй цӕрынц, бындзытӕй цӕрынц ӕмӕ ӕрдзы иуылдӕр хъӕугӕ кӕнынц. Фӕлӕ мах куы хъыгдарой, уӕд мах дӕр уыдоны ныхмӕ хъуамӕ истытӕ амал кӕнӕм. Ацы аз къогъотӕ фӕзындысты раздӕр, уый тыххӕй мӕ зымӕг уыди хъарм. Ӕмӕ уый тыххӕй сбирӕ сты. Стӕй къогъотӕ тынг уарзынц уымӕл рӕттӕ, уымӕл бынат. Мӕнӕ гъер нӕ пъадвалтӕ чи сты, уыдон сӕрдӕй-зымӕгӕй дон дзы нӕ вӕййы пъадвалты бирӕ хӕдзӕртты сӕ афтӕ нӕ зӕгъын мӕ се ппӕты дӕр ис, фӕлӕ бирӕ хӕдзӕртты трубатӕ зӕронд сты, уырдыгӕй кӕлы дон, стӕй ма мӕнӕ грунтовый дон ӕвзӕры хӕдзӕртты бын, уыдон дӕр ӕмӕ цӕрынц, тынг дзӕбӕх сын у ӕмбыдӕй. Мӕнӕ дӕ станци, зӕгъгӕ, махмӕ ис, чи фӕсыгъдӕг кӕны уыдон, ӕмӕ уыдоны куы ӕрбакӕнынц, уӕд бапырх кӕнынц пъадвалтӕ, фӕлӕ афтӕ кӕм бапырх кӕнынц, ӕмӕ се ппӕт хуынчъытӕ дӕр ӕмӕ та баззайынц. Къохо авд боны рӕстӕг амӕлы, фӕлӕ кӕй рауадзы, уыцы бирӕ личинкӕтӕй рауайы бирӕ къогъотӕ дыууӕ къуыри фӕстӕ, ӕмӕ сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Уыдон стӕхынц, уӕле чи цӕры, уыцы хӕдзӕрттӕм, фыццаг этажтӕм, вентиляционный камерӕты уӕлдӕр дӕр ма сӕ бон стӕхын у. Ӕмӕ уыдонӕн та хъӕуы сеткӕтӕ кӕнын рудзгуытыл, дуӕрттыл, уыйбӕрц бирӕ куы ауд. Зӕгъ-ма, Верӕ, дӕ хорзӕхӕй, гъер цавӕр низтӕ у сӕ бон бахӕссын адӕймагмӕ сӕ хӕстимӕ? Къогъотӕ дӕр, джыбытӕ дӕр? Джыбытӕн ӕз уый фӕстӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ къогъотӕ куы фӕхӕцынц, уӕд хӕргӕ нӕ кӕны ӕмӕ къухтӕ алы хатт сыгъдӕг нӕ вӕййынц ӕмӕ куы йӕ ныххафынц ныхтӕй, уӕд дзы бахауынц инфекци чи скӕны, хӕф кӕмӕй свӕййы, уыцы хӕцтӕ ахӕмтӕ. Уый тыххӕй ахӕм йед не сты, исты низтӕ равзӕрой, зӕгъгӕ. Уый джыбытӕй сты, энцефалит кӕмӕй хонынц, уый. Йе ркӕцыдӕр къогъойы хӕсты бынат бынтон ныррысийы. Уый цӕмӕ гӕсгӕ? Куыддӕр фӕхӕцы, афтӕ спъирттӕй асыгъдӕг кӕнын хъӕуы, зеленкӕйӕ, ӕмӕ уӕд дарддӕр нал ацӕуы. Фӕлӕ афтӕ куы вӕййы мӕ уӕртӕ быдыры чъизи къухтӕй, уӕд, конечно, схӕф вӕййы уыцы бынат. Къогъойы хӕст уайтагъд ис бамбарӕн, ну, тыххӕй мӕ ныхгӕ фӕкӕн адӕймаджы. Фӕлӕ зӕгъӕм, джыбыйы хӕст вӕййы афтӕ, ӕмӕ адӕймаг нӕ базыдта, уӕд цы кӕнӕм? Джыбыйы хӕст куыддӕр ыл фӕхӕцы, афтӕ йӕ ничи базоны, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ сӕ дзыхы ахӕм хос и, ӕмӕ йӕ нӕ бамбары адӕймаг. Фӕлӕ дыккаг бон, ӕртыккаг бон байдайы сырх кӕнын, хӕрын. Ӕмӕ махмӕ афтӕ зӕгъӕн и, махмӕ хорз джыбытӕй мӕнӕ Ирыстоны уый тыххӕй ӕмӕ махмӕ ахӕм низтӕ нӕй, энцефалит мӕнӕ кӕй хонынц, бирӕ алыхуызон лихорадкӕтӕ, фӕлӕ уыдон сты нӕ сыхӕгтӕм Ставропольский крайы, Цӕцӕны, Дагестанмӕ ӕмӕ уымӕй тӕссаг вӕййы, цӕмӕй ӕр мӕнӕ ацы аз афтӕ нӕ загътон, раздӕр джыбытӕ дӕр раздӕр фӕзындысты ӕмӕ февралы уже авд адӕймаджы ӕрбацыди, кӕуыл фӕхӕцыдысты, уыдон ӕртӕ уыдысты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ куыддӕр адӕймаг базона ӕмӕ нӕй уже хӕстузӕгӕ, уӕд хъуамӕ травмпунктмӕ бацӕуа ӕмӕ йӕм куы сисой уыцы джыбыйы, уӕд ӕй хъуамӕ ахӕссой лабораторимӕ, Роспотребнадзормӕ. Ӕмӕ дыууӕ къуырийы ӕмӕ йӕ хъуамӕ уым базоной энцефалит ӕви ӕви ӕндӕр исты низ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг дыууӕ къуыри хъуамӕ кӕуыл фӕхӕцыди, уый йӕхимӕ фӕкӕса. Йӕ тӕвд бара, йӕхимӕ куыд, куыд, куыд йӕхи архайы, афтӕ. Стӕй куы ницы уа, уӕд ӕй ныууадз. Хер зӕгъӕм, адӕймагыл джыбы фӕхӕцыди нӕ, уӕд йӕхӕдӕг бацархайа йӕ сисын цыбыр рӕстӕгмӕ ӕви дзӕвгар фылдӕр рӕстӕг бахардз кӕна, цӕмӕй рынчындонмӕ бахӕццӕ уа ӕмӕ йӕ уым сисой? Уӕддӕр хъуамӕ дыккаг уа, рынчындонмӕ бацӕуа. Уый тыххӕй ӕмӕ чидӕр ын йӕ иу ӕдыс тондзӕн, йӕ иу базыр, чидӕр ын иннӕ. Ӕмӕ уӕд дарддӕй дарддӕрмӕ быры бынмӕ ӕмӕ зындӕр стӕй йӕ лабораторимӕ хъуамӕ радтой. Уый, уый хъуамӕ афтӕ уа. Ӕз ма цы зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, дистанци ис нӕ, ӕмӕ уыдон цӕуынц ӕмӕ мӕнӕ горӕты фылдӕр адӕм кӕм вӕййы, мӕнӕ парчы, мӕнӕ скъолаты, сывӕллон, сывӕллӕтты рӕвдауӕн бынӕтты, уым дӕр ис ахӕм нӕ, мӕ сыл фӕхӕца. Ӕмӕ уыдон кӕнынц пырх хостӕй. Ӕртӕккӕ бапырх кодтой Кировы районы, Ӕрдоны, Алагиры, Зинагайы, стӕй горӕты. Мӕнӕ къӕвдатӕ тынг бирӕ сты, ӕмӕ уый тыххӕй иннӕтӕ нӕма бапырх кодтой иннӕ районты, фӕлӕ уыдон дӕр бакӕндзысты. Ӕмӕ афтӕ гӕнӕн нӕй, ӕмӕ мӕнӕ бынтондӕр цыдӕр фӕуой. Фӕлӕ сыл кусынц. Фӕлӕ нӕ бон куыд у афтӕ нӕхи хъахъхъӕнӕм? Нӕ бон куыд у алчидӕр афтӕ ма бахъахъхъӕнын та зын у. Сбыры метрмӕ рдӕгмӕ. Ӕмӕ адӕймаг куы фӕцӕйцӕуы, уый быдыр уыдзӕн, уый бӕлас уыдзӕн, уый судзӕн. Ме адӕймаг цӕмӕй зоны, еу ме ртӕккӕ джыбы бады ёй, нӕ? Ӕмӕ йыл куы фӕхӕст вӕййы, уӕд бацӕуы ӕмӕ ссары бынат ӕмӕ йом цъиры туг. Ерода куыд зонӕм, Верӕ, афтӕмӕй цавӕрфӕнды инфекцийы фӕстӕ дӕр адӕймаг ӕрлӕмӕгъ вӕййы, нӕ? Куыд ис фӕстӕмӕ тагъд нӕ хъарутӕ раздахын, зӕгъ-ма? Энцефалит Хуыцау бахизӕд. Энцефалит куы уа, уӕд уый нӕхи бон ницы гӕнӕн у. Уый больницӕйы хъуамӕ хуысса, мӕ больницӕйы йӕхи дзӕбӕх кӕна. Ахӕм мӕнӕ йӕ куы фӕхӕца, куы нӕ базона, ёмӕн ахӕм низ ницы расайы. Мӕнӕ лихорадкӕтӕ, куы зӕгъын, махмӕ Ирыстоны ахӕм хабар нӕма уыди. Алчидӕр йӕхи хъахъхъӕнӕд. Алы низӕн дӕр ис раст хӕринӕгтӕ. Кӕцытӕ тыхтӕ ног раздахынц, дон хъуамӕ нуазой. Уыцы хӕсты фӕстӕ дон дыууӕ литрӕй къаддӕр нуазӕн нӕй, ӕртӕккӕ се ппӕтӕн дӕр, ӕмӕ уыцы хӕсты рӕстӕджы та бынтон хорз у уыцы дон, ӕмӕ йӕ нуазын хъӕуы. Мӕнӕ къранты дон, нӕ дзы хъӕуы минералон дон, ницавӕр ӕвзарын. Мӕнӕ кърантӕй рауадз ӕмӕ уымӕй нуаз хъармӕй, хуыздӕр бынтондӕр. Иу ныхасӕй, ӕнӕниз царды уагыл хъуамӕ хӕст уа адӕймаг, нӕ? Хъуамӕ, да. Стӕй мӕнӕ адӕймаг йӕхи ну, доны былмӕ куы ацӕуы, уӕд мӕнӕ къулотӕ дӕр доны был тынг хорз цӕрынц. Ӕмӕ доны был скӕнынц арт. Ӕмӕ арт сӕ суры. Фӕтӕрсынц. Фӕтӕрсын сӕ кӕны. Фӕлӕ уырдӕм чи цӕуа, уымӕн йӕхи скӕнын хъӕуы афтӕ, ӕмӕ йӕ буары бынат ӕддӕмӕ куыд никӕцӕй зынай, афтӕ. Йӕ хӕдон, йӕ хӕлафы нытътъыссӕд, хӕлаф дзабырты нытътъыссӕнт, ӕмӕ сын ӕнцон бабарӕн куыннӕ уа, афтӕ. Бузныг, Верӕ, дӕ рӕстӕгӕй кӕй фӕхай кодтай, дӕ бон дӕхи фӕндиаг уӕд. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй мӕ ӕрхъуыды кодтат, уый тыххӕй. Ахӕм уыд нӕ абоны равдыст. Нӕ республикӕйы медицинон кусджытӕн ма иу хатт зӕгъын стыр бузныг, адӕмыл кӕй аудут ӕмӕ уӕ дӕсныйадыл ӕнувыд кӕй стут, уый тыххӕй. Уадз ӕмӕ уын ацы бӕрӕгбон циндзинӕдтӕ, амонд ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ ӕрхӕсса. Уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Фембӕлдзыстӕм та сӕумӕрайсом нӕ студийы.